Uanamasingcha patimung wngkha auto bai bike dadak sijak thutai laiwi bike chaloknai khoroknwi Tripurasa sikla belai kheno sak dukhu mankha Belbari Khumtiya hatini laharo. Choyawi naitongdi Chini Ha. Tam khe accident wngmani noro? Tam khe accident wnglaikha? Mane bo hwnkha chwng dorkhano window chabin paiwi. Bo direct auto sing di, direct wrong side bo phai direct phai. Auto cha. Auto bai? Auto khe boroni? Auto yang ni ang siniya bro yang. Yang thana nai thangmani? Chwng to nogo thangnai mani. Norok ni nok biya? Kolomora o. Kolomora o. Bo ma khe thutai jaka auto da thu. Direct auto phai phai wrong side ang khe kati khada yang ang khe borok tani khada. Ani bai do thongla. Ang khe aswk ta aswk ta aswk ta. Norok khe borok phaimani? Chwng borok khe yang khumdi phaimani do, ang khe kamni phirokmani. Ang borok kam khaita. Nini bumung? Sumon. Sumon? Nwng da malik o gari ni? Ang malik ya. Nwng logi tongo? Ang khe mane ani bike chalok ta. Je o tabuk borok sak dukhu manani bung khe? Pohor. Pohor. Pohor bai Wakhirai. Wakhirai kwnwi. Bini boyas rok bwswk wngkha na? 18 bai 17 wngkha ta, 16 rok. Aswk rok mai tongo. Hwnkhe nini bung khe? Sumon. Sumon na? Bo kamini kwlai? Kolomora ni. Kolomora na? Om bo jaga accident khe norok? Khumtiya o. Khumtiya o? Bazar o ta.